Tervitus teille kaikille tulejättäjälle siia. Ja minä olen kirkkuvanem Nikolai Prokopjev 2004. aasta aprillista. Kirikku on ehitatud 52. aastal, alustati ehitamist. Ja tuo ehitamine ka oli niimoodi, et see majandi ja NKVD Vahtseliina rajooni oma eest taha, et teda kirikud ehitataks. Aga tulle pärast oli ka, et vennas haud siia maeti sõduri 12 korda, mul 178 inimest on maetu. Ja siis kuidagi kirik sai valmis ja ei saanud korraga pühendada see Taelova preesteri, kes tahab luba anda. Ja 53. alustati teenistust kirikus. Ma olen siin 7. kirikuvanem. Teenistuse kulges vahepeal kuu aja see kaks korda või korra on matuse, juhtuse, laulatuse oma olnud ja ristimise. Ja nüüd tuleb jäänipäev. Jäänipäeva õhtune teenistus ja hommikul on veepühitsus. Veepühitsus on hommikul. Ja siis kell 9 algab Jumala teenistus. Ja siis on ristikäik. Ja siis käiakse selle Meeksi oja juures ka ristikäigul. Mul selja taga see ikonostaas sein on Uhmardu kirikus toodu. Toom seal Tabiverevad või Jõgemaalt. Tuu kirik, ma ei tea, mille lammutati ära või mis seal oli. Ja Uhmardust on toodu. Ja suur kello seal üleval kellatornis ja osa ikoone ka on sealt. Ja see ka see küünala kaip on toodu sealt.